Guys, gue pengen nge-share satu hal yang gue lakukan untuk meningkatkan kualitas tidur gue, therefore meningkatkan kesehatan gue, yaitu dengan gue memplester mulut gue saat gue tidur. Ini bukan obat anti ngorok ya, karena ngorok atau enggak itu ditentukan dari lemak yang ada di leher dan di lidah. Fungsinya supaya sepanjang tidur gue bernafas melalui hidung dan bukan mulut. Alhasil tidur lebih pules, bangun lebih segar, dan bonusnya bakar lemak jadi lebih efektif. Yang pasti lu nggak kepengen waktu tidur tuh bernafas melalui mulut karena otak lu akan kekurangan oksigen. Cuma gue nggak pengen bahas teknisnya di video ini karena gue udah cukup ngantuk. Tapi by the way, kalian save dulu aja video ini. Mudah-mudahan bermanfaat. See ya.